Hello, my friend in grade 8. Today we continue Unit 13, Traditional Temples and Pagodas, Section B, Part 2. Bạn sẽ đây mình phải bọc nhóm là thằng tí bằng 7 tháng này mình to mình đi là 7 rồi dương tiện này. Bạn dương chỗ đó Section B phía tí B. Let's go continue our lesson. Today we learn number 3. Number 3, match the words to the pictures. Bạn cô cô bị cho mùi nâng rụp hiệp. A. Temple ปราสาทหรือก็ word นะ picture 3 B. bow your head ងក់ក្បាលគោរពគ្នា picture 4 C. head picture 5 មួកណា D. pray អធិដ្ឋានឬក៏សូត្រ number 1 E. កនណាន់សាមា picture 2 តាមរូបនេះគឺជារូបតំណាងព្រះបដិមាឬក៏ថាជាព្រះជាម្ចាស់ណាបាទកនណាន់សាមាហ្នឹងបងប្អូនណាយល់ថាកនណាន់សាមាហ្នឹងបកប្រែថាម៉េចអាចទៅសេនឹងជួយក្នុង comment ផងណាបាទ Okay, now continue to number 4. Read again, complete the sentences. បាទគេឲ្យយើងអានម្ដងទៀតដើម្បីបំពេញល្បះ Can you think of anywhere like the Senso-Ji temples in Cambodia? តើអ្នកគិតថាមានកន្លែងណាខ្លះដូចណានៅប្រាសាទ Senso-Ji នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា Hello again. I'd like to tell you about visiting the Senso-Ji temples in Japan. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាម្ដងទៀតខ្ញុំចង់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីការដើរកម្សាន្តនៅប្រាសាទ Senso-Ji នៅក្នុងប្រទេសជប៉ុន If we visit the temple ប្រសិនបើយើងបានទៅលេងនៅប្រាសាទនោះ we must bow our heads before we enter យើងត្រូវតែងក់ក្បាលគោរពគ្នាមុនពេលចូលទៅក្នុង We mustn't wear a hat while we are inside the temple យើងមិនត្រូវពាក់មួកទេណាខណៈពេលដែលយើងនៅខាងក្នុងនៃប្រាសាទ And we must wash our hands before we pray យើងត្រូវតែលាងស្មាដៃរបស់យើងមុនពេលយើងអធិដ្ឋាន We mustn't walk down the center of the temple យើងមិនត្រូវដើរទៅចុះទៅកណ្ដាលនៃប្រាសាទទេ Because we believe that កនណាន់សាមា walks there ពីព្រោះយើងជឿជាក់ថាព្រះជាម្ចាស់នៅទីនោះដែរឬក៏យើងថាវាជាផ្លូវសម្រាប់ព្រះជាម្ចាស់ We mustn't wear shorts in the temple យើងមិនត្រូវស្លៀកពាក់ខ្លីទេនៅក្នុងប្រាសាទ And we must take our shoe off before going inside យើងត្រូវតែដោះស្បែកជើងរបស់យើងចេញមុនពេលយើងចូលទៅខាងក្នុង We must be respectful at all times យើងត្រូវតែគោរពឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួនគ្រប់ពេល Okay, now continue our lesson. Now we complete the sentences. បាទយើងបំពេញល្បះណា A. We must bow our heads before we enter ណាអញ្ចឹងយើងពេញពាក្យត្រូវតែយើងត្រូវតែអន់ក្បាលគោរពគ្នានៅមុនពេលដែលយើងចូលទៅក្នុង B. We mustn't wear a hat while we are inside the temple យើងមិនត្រូវពាក់មួកទេណាខណៈពេលដែលយើងនៅខាងក្នុងប្រាសាទ C. We must wash our hands before we pray ណាយើងត្រូវតែលាងស្មាដៃរបស់យើងមុនពេលយើងអធិដ្ឋាន D. We mustn't walk down the center of the temple យើងអត់ត្រូវដើរចុះទៅកណ្ដាលនៃប្រាសាទទេ E. We mustn't wear shorts in the temple យើងអត់ត្រូវស្លៀកពាក់ខ្លីទេនៅក្នុងប្រាសាទ F. We must take our shoe off before going inside
dương từ từ đọc bài chương rồi bởi dương chánh muốn về dương chủ nông. Okay, how about your answer? I hope your answer is correct altogether. Continue to number 5. Ta betul tu jumlah di pram. 5. Read again. Watch. Which sentences are correct? An đầu tiên, một ôn bạch án này an mình nhảy. Cái số tha ta ở dương tới ca chờ thằng ta là 30 ná để trầm trời. Okay. There are 6 sentences. You can choose which sentences are correct and which sentences are incorrect. A. We must wear shorts in the temple. Dươngត្រូវតែស្លៀកពាក់ខ្លីនៅក្នុងប្រាសាទ incorrect អត់ត្រូវទេ B. We must wash our hands យើងត្រូវតែលាងសម្អាតដៃរបស់យើង correct. C. We must bow our heads យើងត្រូវតែងក់ក្បាលគោរពគ្នា correct. D. We mustn't take our shoe off យើងអត់ត្រូវដោះស្បែកជើងរបស់យើងទេ incorrect. E. We must wear a hat យើងត្រូវតែពាក់មួក incorrect. F. We mustn't walk down the center យើងអត់ត្រូវដើរទៅចុះទៅកណ្ដាលនៃប្រាសាទទេបាទ Okay, correct. Okay, so there are 3 sentences correct and there are 3 sentences are incorrect. How about your answer? Okay, continue to number 6. ទៅបន្តទៅចំណុចទី 6 ណា Look at the pictures and the words in the box ណាក្រឡេកទៅមើលរូបភាពនិងពាក្យនៅក្នុងប្រអប់ Talk to your partner និយាយទៅដៃគូរបស់អ្នក Tell them the things you must do at school ប្រាប់ទៅពួកគេអំពីអ្វីដែលអ្នកត្រូវធ្វើនៅសាលារៀន Tell them the things you mustn't do at school ប្រាប់ទៅថាពួកគេនៅអ្វីៗដែលអ្នកមិនត្រូវធ្វើនៅសាលារៀន Study, shout, use mobile phones, eat food, raise your hand, be late, put litter in the bin, fight. Okay, now tell your partner or your friend the first time the things we must do at school ចឹងដំបូងប្រាប់ពួកគេអំពីអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើនៅសាលារៀន 1. You must put litter in the bin អ្នកត្រូវតែដាក់សម្រាមនៅក្នុងធុងសម្រាម 2. You must raise your hand អ្នកត្រូវតែលើកដៃរបស់អ្នក Okay. When you study in the classroom, sometimes your teacher will ask you some question. So before you answer the question, please raise your hand. បាទអញ្ចឹងជួនកាលនៅក្នុងថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងគ្រូរបស់យើងក៏សួរសំណួរណាអញ្ចឹងយើងមុននឹងយើងឆ្លើយយើងលើកដៃរបស់យើងសិនបាទ Number 3 you must study អ្នកត្រូវតែរៀន Okay, there are 3 sentences you must do at school. B. The things we mustn't do at school បាទអ្វីដែលយើងមិនត្រូវធ្វើនៅសាលារៀន 1. ឬក៏នៅក្នុងថ្នាក់ណា You mustn't eat food អ្នកអត់ត្រូវញ៉ាំអាហារទេ You mustn't fight អ្នកមិនត្រូវតែវាយតប់គ្នាទេ You mustn't shout អ្នកមិនត្រូវស្រែកជំទាវទេ 4. You mustn't use mobile phone អ្នកមិនត្រូវប្រើទូរស័ព្ទដៃទេ 5. You mustn't be late អ្នកអត់ត្រូវមកយឺតទេ Okay, there are 5 things we mustn't do at school and there are 3 things we must do at school បាទយើងមានតាមរយៈរូបភាពណាបាទអញ្ចឹងយើងមាន3សកម្មភាពដែលយើងត្រូវធ្វើសកម្មភាពត្រូវធ្វើនៅសាលារៀនហើយ5សកម្មភាពនេះអត់ត្រូវធ្វើនៅសាលារៀន Okay, thank you for read, translate and complete the sentences with me. For next video, English in grade 8, section C, វត្តភ្នំបាទយើងរៀនអំពីវត្តភ្នំណាអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលរៀននៅថ្នាក់ទី 8 នៅពេលដែលចប់វីដេអូនេះគឺខ្ញុំដាក់ជា playlist មួយណាអញ្ចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែចុចទៅក្នុង playlist ថ្នាក់ទី 8 ហ្នឹង
គឺបងប្អូននឹងឃើញហើយមេរៀនទី8ដែលខ្ញុំចេញបាទអរគុណបាយបាយ